Nicky ydw i a dwi'n byw yn Gaernarfon hefo ngŵr a 2 o blant a ci bach hefyd. Mae fy mab Sam yn 6 a hanner. Mae'r hanner yn bwysig iawn iddo fo a mae fy merch i Emmy yn 2 a hanner oed erbyn hyn. Felly, oedd Emmy newid droi yn 2 oed yn gynharach eleni pan nathon ni ddarganfod bod hi yn dioddef hefo canser ar ei arenna. Bilateral Wilms oedd y diagnosis i gychwyn, sy'n golygu bod o ar y naill aren a'r llall. Ac yn sgil hynny wedyn, nathon ni gychwyn ar driniaeth yn sydd bin rhwng Old y He ac Ysbyty Gwynedd. Un peth sydd wedi bod yn holl bwysig i ni yn ystod y broses a sy'n parhau i fod yn bwysig ydy'r cefnogaeth anhygoel da ni'n gael gan y staff yn Ysbyty Gwynedd. Mae yna un yn arbennig, nyrs o'r enw Kelly, a mae hi'n dod allan ato ni i'r tŷ. Ac i fod yn onest, heb i gofal hi, dwi'm yn siŵr lle fyswn ni heb sôn am sut fyswn ni wedi delio efo'r holl beth efo Emmy, achos mae'r gefnogaeth da ni wedi gael gan ni. Jyst rhywun i allu siarad hefo hi, i roi cwestiynau iddo hi. Mae'r ffaith weithiau bod ni'n gallu gwneud hynny drwy gyfrwng y Gymraeg yn gwneud iddo deimlo'n fwy fel bod ni'n siarad hefo ffrind yn hytrach na hefo rhywun dieithr. Mae wedi bod yn gysur enfawr i ni i allu mynd i fewn i'r ysbyty. Mae'r staff yn siarad Cymraeg efo ni. Da ni'n teimlo mewn ffordd bod chi'n gwneud ffrindiau hefo nhw mewn ffordd, bod chi'n teimlo'n agos atyn nhw. A os oes gennym ni unrhyw gwestiwn yn unrhyw beth fel yna, bod ni'n rhydd i allu ofyn cwestiynau. A hefyd bod yna rhyw fath o agosatrwydd sy'n bodoli rhyngthon ni yma yng Nghymru. Dwi'n meddwl fydwch chi gael sgwrs hefo nyrs sy'n dod o 10 milltir lawr y lôn neu be bynnag a ffeindio bod chi'n nabod yr un bobl. Weithiau mae rhywbeth fel yna yn gallu bod yn gysur mawr yn ystod cyfnod sydd fel arall yn teimlo'n eitha, scary a dweud y gwir. Mae jyst gallu cael yr agosatrwydd yna a'r gallu i siarad yn y Gymraeg efo nhw, jyst yn gwneud y broses yn hwylusach i ni a hefyd i Emmy. Rhaid i mi gamol a diolch i'r staff, nid yn unig i Kelly sy'n dod allan ato ni, ond hefyd rhai o'r nurses a'r staff healthcare fel petai a'r Bwrdd Dewi. Maen nhw just yn bobl anhygoel, bobl arbennig iawn, a sawl gwaith dwi wedi cael yr argraff. Weithiau pan da ni'n aros i fewn ar y ward, bod nhw'n dod i fewn i checio os ydy mam yn iawn, yn ogystal â checio os ydy'r plentyn yn iawn hefyd. A mae hynny, fedrwch chi'n rhoi pris ar hynny, fedrwch chi'n deitha chi pa mor werthfawr mae'r math yna o gefnogaeth yn ystod sefyllfa. Does na'r un rhiant eisiau bod ynddo fo, mae o'n gwbl erchyll, a mae cael y math yma o gefnogaeth wedi bod yn anhygoel a deud y gwir.